Fáilte go dtí Junior Eurovision era 2017 agus muid sa tóir Éireann do chomórtas na seoirse imbliana. Gach bliain tugtar seans don talún óg is fearr in Europe iad féin de chur os cóir na milliún fud na Europe sa chomórtas Éireannaíochta Junior Eurovision. Let's give a warm welcome to Ireland! Gá bbliain ó hina ghlach ar a páirt sa chomórtas don céadúir agus bhí an tír fad faoi gheasa ag Amy Banks as Mike Cullen a chun réalta na mara stáitse sa Bhulgáir. Ireland. A nuirí ba í Zina Donnelly a cheas an fód in Malta leis an Éireann brice bhrice. Inis táid sa tóir Omathóir 2017. Tá an dá Éireannaí agus trucha is fearr in Éireann round a gcuin as na héisteachtaí a bhí ar bun fudfad na tíre le roinnt mína an nuas. Deirfí gach duine acu an Éireann Gaeilge féin a scríobh siad féin os cór na multóirí. Fiachna ó Braonáin. Sár ceoltóir agus duine do bhunathirí na Hot House Flowers. Fanel na blina seo freisin ba an lárathir telefíse agus an DJ ceol Bláthnaid Treacy. Agus gach seachtain chuirí siad fáilte ribh ívoltóir nua duine a cheas thar ceann na hÉireann sa chomórtas Eurovision féin. Siad sin Jedward, Linda Martin, Niamh Kavanagh, Brian Kennedy agus tá riméidir in anocht Birch ívoltóirí a bheith aghain Omathóir na hÉireann na gomórtas Eurovision na bliana seo Brendan Murray agus an Turkey féin Dustin. Cé a rocky a bhaimar na multóirí agus a tóirí faoin dúnán san Europe. Seo Junior Eurovision era 2017.